Salam alaikum wa rahmatullahi, alhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kestion nimero 1. Rakont inpe kifer Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ti donn enn madam talak ou ti pou al donn li. Ki madam la ti fer? Ekoute, ena plizier madam ke Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn donn talak, ena li finn, vedir finn donn talak e answit, vedir li finn rekiper li dan so nika, tel ke Hafsa radiyallahu anha, la fille de Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, li ti donn li enn talak e answit, li finn repran li dan so nika. Alor, ena sertin bann lezot, tel ke enn madam ki ti apel Ibnatul Jawn. Alor, sa madam la, parey dan hadis ki trouv dan Bukhari, Rasoulillah, ki bann narater dir, ki kan li finn marye avek Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, le jour de, vedir la nuit du lune de miel, alor donk, kan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn apros li, vedir dan so privacy, dan so intimite, li finn dir, "A'udhu billahi minka", mo sers proteksion avek Allah kont twa. Alor, donk, kifer li dir sa? Parski li ti fek anbras Islam, li pa ti ena konesans. Alor, li finn dir enn kiksoz telman grav. Faqala laha Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, "Laqad udhta bi'azim." Alor, to finn sers proteksion avek enn kiksoz ki tre, tre gran. To finn sers proteksion e to finn koz enn kiksoz grav e to finn fer enn serman grav. Ilhaqi bi ahlik, alor ale al kot to fami. Savedir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn retourn li. Alor, donk sa se enn de bann evennman kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn divors avek enn madam avan mem ki li finn konsom maryaz, e rezon se ke sa madam la finn sers proteksion kont Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. E li deza enn gran, gran blasfem, enn gran, gran krim, me Allah subhanahu wa ta'ala pardonn sa dimoun par lignorans ki li finn komet enn betiz parey. Kestion swivan. Salam aleykoum, ena bann pos lor vas rouz. Ena bann pos lor vas rouz an se moman. Eski li vre sa? Eski li relie ar Palestinn? Si ou ti kapav donn enn eklersisman lor la. Vas rouz, dan relizion bann Yahoud, alor zot pretann ke ena enn lager ki pou deroule ki apel Harmajoun, Harmajadoun, Harmajadoun oubien Harmajoun. E donk, zot bizin, vedir, lor sit ki ena Baitul Muqaddas, vedir trwaziem lie sakre de Lislam, zot bizin detrir sa masjid la e bril sa vas rouz la laba. So lasann bizin fane lor la, parski zot bizin mont enn lot lie de kilt dan sa landrwa la. Parski zot panse, zot, evantielman, se zot ki pou kontrol lemond. Me dan larealite, li fos. Dan larealite, lezour de bann Yahoud pe konte. Lezour de bann Yahoud pe konte, pou ariv le moman, kouma finn mansione dan hadis Muslim, ke pou ariv enn moman, kot Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, "La taqumu as-sa'a hatta tuqatilu al-yahud." Aw kama qala alayhi salatu wassalam, pa pou ariv Qiyama tan ke bann mizilman pa fer lager kont bann Zwif. Ziska ke zot pou al kasiet deryer tou bann zarb e tou bann rose. Alor bann zarb e bann rose pou dir, "Ya Abdallah, ta'al, vini, fa inna khalfi Yahudi, ta'al faqtulhu." Deryer mwa, ena enn Zwif ki pe kasiet, vini, vinn touy li. Alor donk, se sa larealite. Allah li koz vre, Allah so parol li vre. Me sa bann parol ki bann Yahoud pe dir, lavas rouz, ki bizin brile, ki bizin konstrir lor lie sakre de Lislam, tousala, se bann falsifikasion de zot relizion. Zame Islam e zame Allah finn revel bann fos kiksoz parey. Sa lager la e sa lavas rouz, e pou bizin detrir sa masjid la pou konstrir sa pale la, se bann invansion. Posibleman, dan zot relizion, ti ena bann sakrifis dan sa fason la, ki bizin touy enn, sakrifie enn vas rouz, me li koni de bann Yahoud ki zot falsifie zot lalwa. Alor, definitivman, lalwa vas rouz, si ti exis, alor, bien definitivman, li pa dan sa form ki bann la pe rod fer nou krwar la. Kestion swivan. Salam aleykoum. Eski gagn drwa dedwir larzan ki ena dan labank ki'nn garde pou al fer Hajj dan lefitir, kan pe kalkil zakat sa lane la? Si ou pe gard ou larzan labank, larzan ki ou pou al fer Hajj pli tar, definitivman ou bizin tir zakat. Kifer? Par exanp, ou avek ou madam ena pou al fer Hajj, ou pe bizin 600 000 roupi. Alor, ou finn gard ou larzan dan labank, inn ariv 500 000 oubien 600 000, me selman ou tour pa ankor vini. Petet semenn, lane answit, petet lane dan 2 an. Alor, sa, lor sa 600 000 la, zakat aplikab. Kifer? Parski personn pena garanti ki li pou al fer Hajj. Savedir, realite Hajj, li touzour, vedir indesi. Me sa ki ena sertitid, se ki ou ena 600 000 roupi avek ou. Lasertitid, se ki ou enn dimoun ki posede, ou ena 600 000 roupi. Me kiksoz ki insertitid, se ki ou pou al fer Hajj. Sa se linsertitid. Lalwa Allah, li aplik lor sertitid. Alor, lasertitid, se ki ou ena 600 000 roupi, ou bizin tir zakat. Sertitid, li pa dan nou lame, se lavenir, nou pa kone. Alor donk, lor ou larzan, ou bizin tir zakat. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo'nn trouv fatwa de plizier scholars ki pe dir oblize boykot bann brands ki linked avek, ki ena relasion avek Izrael. Setadir bann ki zot sales, zot lavant ranforsi lekonomi de Lizrael. E konsekaman, frer an islam, kan ekrir, difisil pou mwa, pou mo lir an angle, an franse, an kreol, dan enn sel text. Alor, silvouple, swa ou ekrir sinwa, swa ou ekrir kreol, swa ou ekrir angle, me enn sel pou nou kapav fasil, parski nou pe koz li live, li difisil. Alor, inshallah, laprosenn fwa, bann frer ki anvway zot kestion, swa enn sel langaz. Alor, konsekaman, sa pe et itilize pou aste zarm pou atak Palestinn. Me le problem, se ki mo seve pe abime e bann lezot brands pa pe help. Eski mo sinful, mo gagn pese, oubien mo ipokrit pou itiliz, vedir bann prodwi ki afilie avek Izrael? Boykot Izrael, boykot bann prodwi ki afilie Izrael, se enn obligasion. Nou kone ena bann savan ki zot dir, non, leprofet pa'nn boykote. Biensir, parski sa bann savan la, zot lopinion sa, zot pa profet, ni zot parol se pa revelasion, zot parol kapav pran, kapav met dan dustbin osi, parski li pa baz ni lor Koran ni Sunna. Sa ki zot pe dir la, leprofet sallallahu alayhi wa sallam zame inn boykot prodwi Zwif, parski sa moman la, li pa ti enn zarm pou kapav atak bann Zwif. Li pa ti ena okenn lefe lor komers. Si par boykot Zwif, Zwif pa ti pou kapav, si sa ti pou ede pou anpes zot vinn for militerman pou zot pa fer ditor mizilman, definitivman leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pou fer li. Alor, dan sa lepok la, li pa ti enn kiksoz pratik. Me azordi, definitivman, boykot bann prodwi ki afilie avek Leta Izrael, li fer boukou ditor lekonomi Izrael e li afebli zot pouvwar dasa, sirtou bann zarm. Alor, definitivman, sa se enn pwin. E deziem pwin, se the least, se le minimum ki nou kapav montre nou solidarite avek lepep palestinien. Kouma mo kapav manz enn nouritir de enn konpagni ki pe touy mo bann frer ser? Kouma ou kapav asiz dan lakaz enn dimoun ki inn touy ou fami, ou madam, ou zanfan? Bann lamem soz. Si ou ena disan imin dan ou, kouma ou kapav manz enn kiksoz, servi enn kiksoz ki sa konpagni la, li pe touy nou bann zanfan, nou bann madam, nou bann ser? Alor donk, li tre kler, li tre lozik, seli ki anvi konpran. Seli ki pa anvi konpran, sa li, li pran so responsabilite devan Allah. Me Allah subhanahu wa ta'ala finn met enn lalwa, "Fattaqullaha mastata'tum." Ou fer li dapre ou kapasite. Ena bann aliman de baz, ena bann prodwi de baz ki pena alternatif, ki pena alternatif dan ou ka. Be Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn met difikilte. Si Allah subhanahu wa ta'ala finn donn fleksibilite pou sov ou lavi, ou gagn drwa manz laser de por pou sov ou lavi, alor si arive ki pena enn alternatif ki kapav soulaz ou bann maladi, eksepte sa medikaman ki, vedir, finans, sa konpagni ki finans sa pei la, zis so medikaman ki al avek ou, ou servi li, pena okenn problem. Ou lintansion ki konte. Kestion swivan. Salam aleykoum, ser frer, mo pe demann sa de lapar pou enn frer. Li ena enn batiman, li pe demande si kapav lwe sa batiman la avek Eli and Sons pou office work selman. Pena okenn mal. Parski, vedir, begn lemor pou anter zot, se pa enn kiksoz ki haram, okontrer, mem si enn non-mizilman pena personn pou begn li, pou anter li, li devwar de bann mizilman pou begn li, pou anter li. Alor, sa se par rapor a limanite. Ou pe rann servis limanite, pena okenn mal. E ladan, sa vedir, la osi, ou pa pe begn li, zis enn ofis, pena okenn problem, ou gagn drwa lwe. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo ena 35 an, depi ki roza inn vinn faraz lor mwa, ena bann Ramadan ki mo pa'nn garde, inpe zour, akoz mo pa santi mwa bien, mo pa gagn rien de grav, se zis bann ti maladi kouma enn ti lagrip, enn ti lafiev, zour ki mo pa santi mwa bien, mo prefer pa gard roza, pou mo kapav pran medsinn pandan lazourne, pou mo kapav revinn an bonn sante o pli vit. Bann roza ki mo'nn rate sa, avek lintansion ki mo pou ranplas li apre. Me par neglizans, zame mo'nn ranplas bann roza la. Zordi, mo nepli kone konbien roza exakteman mo'nn rate tou sa lane la. Be mo pe anvi kone kouma mo pou kapav konpanse pou sa bann roza la, vi ki mo pa kone konbien roza mo'nn rate o total, de lapar de nou frer Silent Guy. Toudabor, nou pa gagn drwa pou, wi, pou enn non, pa gard roza. Pou enn ti lagrip, enn ti problem par isi, par laba, li pa zistifie pou pa gard roza. Allah dir, "Fattaqullaha mastata'tum." Nou bizin, dan lalimit ki nou kapav, vedir nou fer nou travay, nou fer nou devwar anver Allah, kan nou pa kapav reelman. Enn dimoun, li pe gagn gros migrenn, li pa pe kapav tini, li pe bizin pran kalman, sa enn lot zafer. Me enn ti febles, enn ti lagrip, enn ti touse, alor ou pou konn, ou mem le meyer ziz de ou prop lekor. Pou bann zafer banal, ou pa gagn drwa kas ou roza, ou bizin garde. Savedir, ou pou kone, eski pou wi, pou enn non, ou kas ou roza, oubien vreman ou ti sipoze kas ou roza, ou pou kone ou. Si ou finn kas sa pou nanye, se enn pese ki ou finn fer, ou bizin repanti avek Allah. Dezieman, mem si ou pa'nn kone konbien roza ou'nn rate, 100, 200, 1000, ou bizin fer ou kalkil apepre, ou pa bizin fer li exak. Ou fer ou zefor pou konte, lerla ou ranplas ou bann roza. Ou ranplas maximum posib ki ou kapav. Si ou pe koz par, vedir, pe ariv lor 1000 roza, kot ou pou kapav ranplas 1000 roza? Savedir, ou ranplas maximum, leres, ou tir fidya si ou pa kapav. Par exanp, si ou kapav, apartir de la, gard de fwa par semenn. Me malgre si ou pou gard de fwa par semenn pandan 1 an, 2 an, la osi ou pa pou fini mem. Savedir, ou fer ou zefor, kot ou arive, lerla leres la, enn parti, ou tir fidya. Me ena bann oulama dir non, ou bizin gard tou. Savedir, ou gete dapre ou kapasite ou. Salam aleykoum. Mo finn gagn kestion konsernan iddat. Mo papa resaman finn mor, e mo mama ki li enn madam, li enn mis madrasa, eski li kapav a kontign al madrasa, oubien li obligatwar res dan so lakaz, pa sorti pou 4 mwa 10 zour? Ekoute, si li kapav gagn enn, vedir konze avek madrasa, ki li res so lakaz, li pa sorti, sa se lideal. Me si madrasa pa pou aksepte, oubien demin madrasa kapav met li deor, li pou perdi sa ti larzan ki li pe gagne la. Sirtou si li viv lor sa larzan la, alor li kapav al so madrasa, me toutswit li ale, kouma madrasa fini, li sorti, li pa koz ek okenn personn, li retourn dan so lakaz. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh. Dapre pozision politik ki bann pei arab inn pran vizavi masak dan Palestinn, sirtou Larabi, eski ou panse bizin boykot bann pei arab, par exanp, pa al fer Hajj ek Oumra? Jazakallahu khairan, de lapar de nou frer Banu Hashim. Frer Banu Hashim, kisannla inn dir ou Hajj avek Oumra propriete Larabi Saoudit? Zot pa propriyeter Oumra, Hajj, zot pa propriyeter Makka, Madina. Malgre ke Allah, pou enn sertenn moman, inn kit sa dan zot responsabilite. Pa toultan lafami Saoud ti kontrol Makka, Madina. Fek sa, inn gagn de siek ki zot pe kontrol Makka, Madina. Savedir zot pa propriyeter Makka, Madina. Zot pa propriyeter Oumra, Hajj. Nou pa kapav pini noumem, priv noumem ibadat Allah akoz bann pozision ki bann pei arab pe pran a zis tit oubien par lasete oubien pe inport, sakenn so rezon. Alor donk, nou pa kapav pa fer ibadat. Nou, nou fer nou ibadat, Allah pou ziz sakenn le zour di Qiyama. Kestion swivan. Dokter, pou mo biznes, li bien difisil pou kalkil mo stok parski ena boukou e boukou, ena, e tou pa enn sel plas e li pa enn sel kantite marsandiz. Malerezman, mo pena enn rekord kot mo kontrol kantite stok, se zis kan stok fini ki nou reaste, vande. Pandan plizier lane, nou fer li koumsa. Ou kapav dir mwa kouma fer dan sa ka la pou tir zakat biznes? Eski pou zakat biznes ena hawl? Eski kan tir depans, par exanp, lapey travayer, eski nou tir depans ki nou ti ena pandan 1 an, de lapar de nou frer Tausif Shadou Bakas? Alor, frer Tausif, toudabor, Nou finn met enn poster tre detaye ki finn fer par enn exper kontab, e apre verifikasion ki mo finn fer, e an kolaborasion avek enn exper kontab, alor li finn met li dan enn fason, vedir teknik. Ou kapav retourn ver sa poster la, li deza lor Fatwa Series, vedir lor Facebook, e osi lor nou, vedir wall Dokter Pierre Baye lor Facebook. Alor, ou kapav al laba si ou konpran, si ou pa konpran, lerla ou kapav fer nou kone, nou fer ou rant an kontak avek sa accountant la, e ki li kapav pran, vedir, ou donn li fer ou travay, fer ou linvanter, e fer, vedir kalkil ou zakat. Biensir, kont enn peyman, parski se bann profesionel, alor ou kapav, lerla, get zot, zot kapav fer ou kont e montre ou konbien zakat ou bizin tire. Par rapor, eski avan tir zakat biznes, eski nou bizin dedwir lapey travayer e bann depans, diverzans ant bann oulama. E sa ki nou finn poste lor Facebook, li, vedir li, nou finn dedwir tou bann depans. Tou bann, vedir tou bann depans ki ankouri dan biznes avan ki nou finn fer zakat aplikab. Me ena enn lot version, inklian avan nou tir zakat, avan ki nou fer lapey travayer, avan ki nou fer tir tou bann depans. Ena de fason prosede, me ki e lameyer apros, Allahu alam, ziska ler mo pa kapav pran desizion kler lor sa kiksoz la. Kestion swivan. Salam aleykoum, ki regleman si mwa ek mo madam nou finn fer foreplay diran sehri e madhi inn sorti apre azan, eski nou roza kase? Si ou pe dir mwa madhi e mani. Mani se sperm. Madhi se enn sibstans ki sorti avan ezakilasion. Dan sa bann moman de foreplay. Si madhi finn sorti, roza pa kase. Me ou wazou kase, ou bizin refer wazou. Si mani inn sorti, vedir dan ler sehri, la osi pena okenn problem. Si mani inn sorti dan ler sehri, pena okenn problem. Si mani inn sorti apre enn foreplay, apre ki fajar inn rantre, ou roza inn kase e ou bizin ranplas sa roza la. Kestion swivan. Salam aleykoum, pandan 10 dernie zour, fer qiyamul layl dan masjid kot mwa, mo ti pe bien ale, me 23em nwi, mo'nn rate. Mo ti fini met alarm tou, mo'nn leve tou, me pa finn resi ale akoz mo ti malad, mo ti pe gagn lafiev. Anou dir Laylatul Qadr finn tom 23em nwit, eski Allah pou akord mwa koumsi mo'nn gagn Laylatul Qadr? Allah subhanahu wa ta'ala, akramul akramin, le plus généreux de tous, c'est Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, li pa ezite pou rekonpans dimoun. Allah li rekonpans enn dimoun kapav plis ki Laylatul Qadr. Nanye pa fer Allah per. Nanye pa fer Allah subhanahu wa ta'ala, vedir, pena okenn kiksoz ki anpes Allah donn nou plis ki Laylatul Qadr. Allah li fer sa ki li anvi. Innamal a'malu binniyat, Allah pou ziz nou dapre nou lintansion. Si ou ti ena lintansion pou gagn Laylatul Qadr, ou malad, ou pa'nn kapav debout dan sa ler la, kifer Allah pa pou donn ou Laylatul Qadr? E mwa, mo pa dir kifer Allah pa pou donn nou plis ki Laylatul Qadr. Alor donk, nou bizin pans bon lor Allah. Pans bon lor Allah. Allah subhanahu wa ta'ala pa bizin zis Laylatul Qadr pou rekonpans nou. Li kapav rekonpans nou plis ki sa. Pli meyer ki Laylatul Qadr, se kwa? Jannatul Firdaus. Alor donk, kifer nou pa demann Allah Jannatul Firdaus? Allah subhanahu wa ta'ala, Ghafurun Karimun, Allah li pardoner, e Allah subhanahu wa ta'ala li tre zenere. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.